Diskobugtimi illoqarfiit ilaasa Qasigiannguit 1984-imi juulip qaammataangaa kristumiussutsip eqqunneqarneranit ukiut 250-inngorlugit nalliuttorsiutigaat. Tamatumunnga atatillugu KNR TV-p Qasigiannguit illoqarfittut ilisaritereersimavaa. Aallakaatitassiamilu uani ullut nalliuttorsiornissamut piareersarfiusut imaluunniit ulluinnarni inuunermik takutitsisut aallarniutigeriarlugit ulluni nalliuttorsiorfiusunit pisut takutinneqassapput. Qarlortartoralugu qarlortartartoq Hans Henrik Brandt. Der er over det hele. Det går. Der så vi, den gik ned. Så kørte den bare helt over. Pingasunngorneq 25. juli 1984 silagissuup ataani ulloq nalliuttorsiorfik aallarnerneqarpoq. Kommunip allaffianiit oqaluffimmut ingerlaaqatigiinneqarneratigut nalunaaqutarlu arfineq-pingasunut naalagiarneq aallarnerneqarpoq. Nalunnguaq qulerniagara tassaasimavoq Niels Egedep sanarisimasaq eqqaasitsissamisut. Tassalu taanna Qasigiannguit niuertoqqaavinnik taaneqartarsimavoq. Eqqarsaatit ilagisimagaluarpaat sakkutuunnguup taassuma katersugaasivimut ilineqarnissaa, kisiannili tamanna tamakkuninnga suliaqartartut pissusissamisoorsorusimavaat maannakkut inigisaminut ileqqinneqarpat, ikkuteqqinneqarpat. Tassalu maannakkut Qasigiannguit ukiuni 250-inngortorsiornerat iluatsillugu sakkutuunnguup taamanikkut pissuserisimasaa tunngavigalugu aaqqissuunneqarsimasoq kommunalbestyrelsi Qasigiannguani sinnerlugu quliissuara. Niuertup Niels Egedep qatanngutaa ajoqersuiartortitaq Poul Egede nalliuttorsiutigineqartoq inuusimavoq 1708-miit 1789 tikillugu. Ulloq 25. juli 1734 kristumiussutsip minnerunngitsumillu nunatta oqaluttuarisaaneranut pingaaruteqartoq puigunaatsinniarlugu Qasigiannguarmiunit tikeraartinit qaaqqusanillu malunnartinneqarpoq ajoqersuiartortitap oqaluusseqqaarfigisimasaani naalagiaqatigiinneqarneratigut. Nalliuttorsiornermi inuit umiamik qaannanik angallatinillu allanik oqaluusseqqaarfigisimasaanut ikaassorneqarput. Umiaq qaannallu nalliuttorsiornermi saqqumitissallugit pingaartinneqarpoq kristumiunngortummi siulliit taakkunannga angallateqarlutik ajoqersuiartortitamut orniguttarsimammata. Allaaserineqartarsimasut malillugit oqaluttuarineqarpoq taamanikkut nunatta inuisa sisamararterutaat Qeqertarsuup Tunuani inuusimasut. Asulugooq nuna tamanna piniagassarissaartorsuugami nunasiaatigissallugu pilerinarluinnarluni. Poul Egede kalaallinit Paviamik taaneqartarsimasoq kalaallisut oqaluttarnini pillugu nuannarineqarsimaqaaq. 1740-kkunnilumi Qeqertarsuup Tunuamiut kristumiussutsimut saatinneqartut amerlasimaqaat. Inuit ingammik Ilimanarmiut Iluliarmiullu ajoqersorneqarumallutik kuisikkumallutillu ornigussuuttarsimapput. Nunaminnullu uteraangamik paasisatik nunaqqatiminnut ingerlateqqittarsimallugit. Tassa illuku Qasigiannguit illoqarfiata akerpiaaniittoq. Europamiut kalaallinit amernik orsumillu ikummatissaminnik sumininnguanik akilerlugit pissarsiortortarsimapput. Pavia qatanngumminit niuertumit Niels Egedemit kristumiussutsimut saasaagami ikiorneqarluartarsimavoq. Niels Egedegooq inunnut soorlu kajungerisulik aammami kalaallisut oqaluttarsimagami. Inuit kuisikkaangamik angakkut siornatigut upperalugit ikiortigilluartarsimasatik sutut ajortorsuartut isigilertarsimavaat. Kuisimanngitsullu arlaleriarlutik qimussimik orniguttarsimapput. Ilatik kuisissimasut allamiullu inooriaasiannik inuusaaseqalersimasut inerteriartorlugit. Kristumiunngoreersimasunilli amerlanerungaraluaqalutik qimaaginnartariaqartarsimapput. Oqaluttuarisaanerup immikkoortuata suatungaaniikkaluaruttaluunniit. Taamalu pingaartorsiornitsinni kingumut qiviarniartilluta. Oqaluttuarisaanerup immikkuugaluttortai eqqarsaatiginngitsoortanngilagut. Naliliiniallaqqissortavut. Naliliiniartarput. Ilaatigut iluaqutaasut. Iloqqisimaarnartullu immikkoortinniarsarisutut illugit. Tamatumunnga tunngatillugu sanngorlutik. Taamaattumik iloqqisimaarnartut samminissaasa saniatigut iluaqutaasut taputilaartarniarigit. Kommunip allaffiata eqqaani illoqannginnersami kalaaliminertuunneqarlunilu kaffisuunneqartussaagaluarpoq. Saqqarsarnilersoraluguli katersortarfimmut nutserneqarpoq. Tassani arnat pikkorissut kalaaliminernik kommunip tunissutaanik illinnarnerpaanik piareersarnerisigut pilersaarutit piviusunngortinneqarput. Kommunalbestyrelsillu siulittaasua borgmester Timotheus Frederiksen oqalugiarluni. Ukiut 250 ingerlaneranni assigiinngitsut oqaluttuarisaaneq tunngavigalugu ineriartornerat assigiinngitsuararsuusimavoq. Taamaattumik niuertuarfinnik siuttortariusimagaluarluni avannaani. Taamaattoq ukiut ingerlanerini tikeraartumik iloqartarsimasuni. Tassaallu 50-ikkut ingerlaneranni assigiinngitsut inueruttusanut eqqarsaatigineqaleraluarsimavoq. Kisiannili taamaakkaluartoq assigiinngitsut ukiorpassuarni sulisartoqarfiusuttut imaat taamatut oqarneq, taamanikkut naleqqutigikkaluarpoq kisianni tassa ukiorpassuarni assigiinngitsut suliffimmik ingerlataarsimapput tassa Naalagarsuit ukiorpassuarni suliffeqarsimammata maani. Taamaattumik maani illoqarfimmi sulinermik aamma piniarnermik sulisarsiusaarneq ukiorpassuarni ingerlataarsimavoq. Tassani oqaatigineqarsinnaavoq assigiinngitsut ukiorpassuarni suliffeqarfittut ingerlasimanerminni inutit inuisa tungiusimalersimagaat taamaattumik sulisartuunermi inooriaaseq qangaaniilli ilisimaneqalersimasoq ukiut nutaat takkummata. Takornartaanagu suliffissuit eqqarsaatigalugit, aajuna suliffissuit eqqarsaatigalugit takittariaqarsimassavat. Aviarmiatorpat oqartarput, avianguarmiut ikioqatigiittarnittorsuusut, ulluni nuannaarfiusuni, iki aammalu ulluni nuannaarfiusuni, ikioqatigiilluartarnermikkutlu assigiinngitsutigut. Inuuneq nuannernerusunngortillugulu takunerulersittarsimavaat. Ukiorpassuarni ingerlaneranni. Nalliuttorsiornermut atatillugu Nunatta Katersugaasivia Qasigiannguanilu Katersugaasiviup itsarsuarnitsanik misissuisartut assatissimavaat. Taakku inoqarfiusimasumik Qeqertasussummi nassaarput ukiunik 4000-inik pisoqaassusilimmik. Qasigiannguillu katersugaasivittaavata illutaa KGH-p tunissutigaa. Qutsavigerusuppakka ukiuni siuliini taamatut pilersaarutit naammassiniarneqarnerani suliaqarsimasut. Aammalu kommunip tungaaninngaanniit iliuusigineqartarsimasut assigiinngitsut. Ilanngullugillu Namminersornerullutik Oqartussat, Nunatta Katersugaasivia aammalu Danmarkimi naalagaaffiup katersugaasivissua, ilanngulluguttaaq aamma universitetimi suliffeqartut tamatumunnga ikiuuttarsimasut. Immikkulli qutsavigilaarusuppara sulilluarsimasoq tassa maannakkut pisortarisarput Simonsenip ilungersuuteqarluni sulisimammat ikiortaalu taakkua aamma assut nuannaarutigisimavagut. Namminersornerullutik Oqartussat nunatsinni naalakkersuisut sinnerlugit maani innuttaasut, kommunalbestyrelse aammalu katersugaasivimmi bestyrelse siulittaasualu pilluaqqummavakka matuminnga pilersitamik kusanartumik. Ullumikkut taamatut ammaanermi ukiut 250-inngortorsiorlugit oqaluttuarisaanerup ilamernga nalliuttorsiornermi assut eqqarsaallannanngitsuunngilaq qanittussinni ukiut 4000-it sinneqartut matuma siorna oqaluttuarisaanerput aamma ammaanneqarmat. Uanga oqaasinnaaq una Nuannaraara oqartoqartarmat kingulliarsuit siuliminnut tunngasumik ilisimasaqanngitsut, siunissaqanngitsut, tassa oqaluttuarisaanissaminnik periarfissaqassanngitsut. Taanna isumaqarpunga ilumoortortaqartoq. Katersugaasivik manna neriuppunga imaassanngitsoq asuli qanganittanik katersuiffik. Kisiannili imaassasoq kingulliarsuit ilinniarfiat siulitta inuunerannik. Taakkulu siulitta inuunerat ilisimanngikkunikku aamma siunissami annertunerusumik pingaartutigut sunniuteqarsinnaanavianngillat nunatta ingerlateqqinnissaanik. Neriuppunga inuusuttunut meeqqanullu ukiuni 250-ini suli aggersussani neriulluta inuujumaartussani manna katersugaasivik iluaqutaajumaartoq. Aammalu qanganisaanersiorfittut piinnarani kisiannili aamma ulluinnarni siunersiorfittut manna innuttaasunik atorneqarumaartoq. Pilluaritsi maani innuttaasutaaritsi kommunalbestyrelsilu. Naalakkersuisut ilaasortaat kulturimik oqartussaasoq Steffen Heilmann aamma inuulluaqqusivoq ajuusaarluni maaniissinnaanngilaq.